Allez, bravo. Schiessen. Ziehen! Goed zo! Goed gezien. Ready? Ja. Goed zo, terug! Kom. Hij verdum! Schön Stop, David! Viti! Là! Wachsen! Babi! Goed zo! Goed! Ja, Volleys verdedigd! Ja, goed, Jose! Was hinten, Luca hinten! Ja! Binnen! Gut, Jungs, vorwärts! Oh, Dina! Nice! Allez, Bob! Yes! Jongens, uit de goal! Allie aan het golven! Ollie! Josse! Hey, Jury! Was? Ich kann sagen. Erik, kom! Push Erik! Hey! Hey!